Baik. Masih semangat hari ini? Semangat. Kami dari Puskesmas Suara untuk melakukan penyuluhan tentang batuk dan sesak bernapas terhadap anak. Baik Ibu, untuk menghabiskan waktu, saya persilakan komentari pertama Ibu dan Bu Rahma. Saya persilakan. Baik, terima kasih moderator. Apa kabar hari ini, Bu? Baik. Baik, Bu. Di sini saya akan menjelaskan tentang apa itu batuk dan sukar bernapas. Sukar bernapas ini, Ibu, atau yang kita sebut dengan sesak napas ya, Ibu. Nah, batuk dan sukar bernapas atau sesak napas ini, Ibu, disebabkan oleh infeksi virus seperti kayak flu, pilek, bronkitis maupun pneumonia. Nah, batuk sendiri ini, Ibu, merupakan refleksi alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti kayak flu tadi, lendir, atau saluran pernapasan. Nah, Ibu, ada pun dari batuk ini, Ibu, ada dua, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Nah, kalau dia sukar bernapas atau sesak napas ini, Ibu, adalah kondisi di mana kita kayak merasa susah bernapas begitu ya. Terus dia ini jenisnya ada kayak dispnea. Untuk komentar kedua, saya persilakan kepada Abi dan Bibi. Baik, terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Pagi Ibu-ibu. Baik, di sini saya akan melanjutkan dan menjelaskan apa sih gejala dari batuk dan sukar bernapas ini. Yang pertama itu infeksi saluran pernapasan, misalnya pilek atau flu, terus asma, ada pneumonia atau sesak nafas, terus yang terakhir itu ada alergi atau rinitis. Selain gejala, ada juga akibat yang dapat ditimbulkan jika tidak ditangani secara segera. Yang pertama itu kebutuhan penyakit dan kelelahan, terus kekurangan oksigen, penurunan nafsu makan, dan dehidrasi. Yang terakhir itu komplikasi jangka panjang. Baik, mungkin itu saja. Saya kembalikan kepada moderator. Baik, untuk komentar ketiga, saya persilakan kepada Abi dan Hadap Baik. Baik, terima kasih atas kesempatan diberikan kepada saya. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang penyebab batuk dan sukar bernapas. Adapun penyebabnya yaitu ada infeksi, asma, alergi, penyakit paru-paru, terus ada merokok, terus ada polusi udara. Nah, adapun infeksi yang dimana flu dan pilek dapat menyebabkan batuk dan sukar bernapas. Nah, adapun asma. Nah, asma ini adalah kondisi kronis yang menyebabkan sukar bernapas atau batuk. Nah, adapun penyebab penyakit paru-paru. Nah, penyakit paru-paru ini juga bisa menyebabkan batuk dan sukar bernapas. Nah, adapun orang yang merokok, jika ada anak-anak tak bersama kita terus pergi orang merokok, lebih bagus menghindari, karena itu akan membuat anak kita batuk dan sukar bernapas atau sesak napas. Nah, adapun polusi udara. Nah, polusi udara yang dimana jika ibu-ibu mengantar anak pergi keluar, terus ada yang namanya kayak bakar sampah atau apa, lebih baik menghindari dari itu. Itu akan membuat anak ibu akan sesak napas, terus akan batuk-batuk. Nah, apalagi orang yang penyakit atau bawaannya penyakit paru-paru. Nah, baik, cuma itu saja yang mungkin saya jelaskan. Saya kembalikan kepada moderator. Baik, saya persilakan kepada komentar terakhir untuk benar-benar saya persilakan. Ya, selamat siang ibu-ibu. Ya, masih semangat? Masih. Ya, baik, di sini saya akan menjelaskan tindakan dan pengobatan dari penyakit batuk dan sukar bernapas. Jadi, adapun penanganan dari penyakit batuk dan sukar bernapas. Jadi, pada saat nanti anak ibu mengalami batuk dan sukar bernapas, ibu tidak boleh panik ya. Tapi yang harus ibu lakukan adalah melakukan pencegahan yang ringan di rumah, seperti memberikan
istirahat yang cukup pada anak. Jadi pada saat anaknya ibu mengalami batuk dan sukar bernafas, ibu menganjurkan anak ibu untuk beristirahat yang cukup dan kemudian memberikan cakupan cairan yang cukup pada anaknya ibu dengan cara memberikan air putih agar anaknya ibu tidak dehidrasi, dan kemudian jauhkan pemicu iritasi seperti jauhkan dari asap rokok. Jika ada keluarganya ibu yang lagi merokok di rumah, sebaiknya dijauhkan pada anak-anak ibu yang mengalami penyakit batuk dan sukar bernafas agar tidak memicu untuk menambah batuknya tersebut atau sesak nafas tersebut. Kemudian jauhkan juga dari debu dan juga polusi udara. Nah, ketika tiga penanganan ini tidak ada perubahan pada anak ibu, ya yang harus dilakukan adalah lakukan segera rujukan segera, di mana membawa anak ibu ke puskesmas terdekat atau ke rumah sakit untuk dilakukan penanganan. Bahkan terbiasa dokter akan memberikan obat untuk menurunkan batuk dan juga sesak nafas yang dialami oleh anak ibu. Baik ibu, apakah ibu sedang mengerti? Tidak. Saya kembalikan kepada moderator. Baik ibu-ibu, di sini ada yang ingin bertanya. Saya Ibu. Kalau boleh tahu nama ibu siapa? Nama Ibu Lina. Baik Ibu Lina, saya persilakan. Begini Ibu, mau bertanya apa itu perbedaannya batuk berdahak dengan batuk kering Ibu? Baik Ibu, terima kasih atas pertanyaannya. Nah, di sini saya akan jelaskan sedikit apa perbedaan dari batuk berdahak dan batuk kering tadi ya Ibu. Kalau batuk kering Ibu, dia itu batuk yang tidak mengeluarkan lendir atau dahak Ibu. Kayak tidak ada dahak sama lendir terasa, tapi batuk-batuk sedikit. Nah, sedangkan kalau batuk berdahak, dia itu kayak ada menyangkal di tenggorokan, atau kalau ada kayak ada dahak sama lendir itu begitu. Begitu ya Ibu. Iya Bu. Iya Ibu, makasih Ibu. Iya Bu. Baik, apa kalian ingin bertanya lagi? Sudah Ibu. Ya, baik Bu. Baik, semangat hari ini Ibu. Semangat Ibu. Ibu ada yel-yel Ibu. Ada Ibu, tunggu ya. Baik ibu-ibu, di sini saya akan melakukan yel-yel untuk ibu supaya ibu lebih semangat lagi. Baik, kalau saya bilang semangat pagi, ibu bilang pagi, pagi, pagi. Kalau saya bilang apa kabar hari ini, ibu bilang baik dan penuh semangat. Oh, baik dan penuh semangat ya Ibu. Baik, apakah sudah mengerti ibu? Mengerti Ibu. Ya, baik. Semangat pagi ibu. Pagi, pagi, pagi. Apa kabar hari ini? Baik dan penuh semangat. Terima kasih. Baik Ibu, sekian penyuluhan dari kami. Kurang lebihnya tolong dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ibu-ibu. Iya, Baik, Bu.